Chok! For 1,000, spell the word orange. Orange. Oo. For 1,000. Duha ka klasit orange. May da prutas. May da liwat color. Parehas lang tira. Dirit magparehas. Ingan parehas lang tira. Magparehas daw. Prutas it orange nga. Prutas kay prutas. Sige, prutas. Prutas. Masayon lang iton. Prutas. Sige. Capital O. Ano ito? Pwede yan. Kuan na lang. Color na lang. Oo, sige. Magparehas ba lang tira, no? Kuan. Lagi daw. Pwede. Iba na lang ha. Iba na, ano? Pwede ba na lang ang color? Sige, sige. Tataganin chan, sige. Sige. Red na lang, red. Sige, Red. spelling at red. Masa yun sa'yo na red. Sige daw, spelling at red. Capital R. Okay. I. B. Ano? R, I, D. Ito yan. Red din yung mata.